zaj dab neeg nyab taug xaiv. Rov qab nyob zoo hnub tshiab tag nrho rau txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv kuj rov qab muaj caij muaj nyoog rov qab los npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los tham rau peb tau mloog laug caij laug nyoog kom hnub hmo tsis txhob ntev ntev thiab. Yog li ntawd coj caw nej txhua leej txhua tus los koom nrog kuv mloog zaj dab neeg no seb yuav mus xaus zoo li cas. Ua ntej peb yuav mus koom mloog zaj dab neeg no, kuv Lab Thoj kuj thov kev txhawb siab los ntawm txhua leej txhua tus. Nej ho pab mus kov like kov share los yog hais tias pais kov subscribe rau kuv tshooj YouTube, txhawm kom ua ib qho dej siab dej ntsws kom kuv ho muaj dag muaj zog nrhiav dab neeg coj los piav rau peb tau mloog mus yav tom ntej. Yeev mas Yeev yeej yog ib tug ntxhais zoo nkauj nyob rau hauv peb lub zos no, tab sis Yeev niam mas nyaum nyaum tsiv tsiv tas zog thiab. Yeej tsis muaj leej twg muaj cuab kav tuaj mus nrog Yeev tham, tuaj mus nrog Yeev zaum tso dag tso luag ib tsam ib chim li, vim hais tias lawv yeej cav nroo nrooj nroo nreb nyob rau hauv peb lub zos hais tias Yeev niam mas yog ib tug niam tais nyaum heev thiab. Dhau qhov ntawd lawm, yeej keev muaj cov niag hluas nyob hauv zej hauv zos los yog tom tej zos uas nyob ze ib puag ncig ntawd, keev tuaj nrog Yeev tham, tuaj nrog Yeev tso dag tso luag. Mas Yeev niam yeej keev hais lus tshawv tshawv, hais lus loj loj, hais lus tsis zoo yuav li, hais lus twm twm neeg tas zog thiab nyaum nyaum tas zog. Nyob zoj twb tsis nto 3 nas this mas Yeev niam twb tuaj cem tuaj tsawm lawm ntag. Ces tuaj cem tej niag hluas nraug, tuaj cem yus niag ntxhais mas yeej cem tsis paub txaj muag tsis txuag leej twg li ntag. Tuaj nyob nraum zoov xwb mas nws tawm plaws tuaj mas tuaj cem maum dev tsis muaj maum dev li lauj. Cem mas phab mas li mas tus hluas nraug yeej txaj muag tag, ua ua hluas nraug yeej txaj muag tag tias cas yuav khib xuab luaj li, yuav nyob cas tsis nyob hauv tsev qhov pom kev taw teeb, yuav tuaj mus nyob rau tej kaum vaj kaum tsev li, niag maum dev no mas. Ces cem ua li ntawd ces tej hluas nraug lawv nyuam qhuav tuaj nrog yus tus ntxhais nyob twb tsis tau muaj kev sib nyiam sib tham, nyuam qhuav tuaj zaum nug zoj tias nej ua dab tsi nug npe tag xwb ces niag niam tais no twb tuaj xa ib zaj nkoos nkoos ua nws, lawv ntsej muag poob tag li lauj. Ces ua ua li no ces tej hluas nraug los lawv cia li fav siab tsis kam tham niag ntxhais no. Ces ua thiab ua ces niag Yeev no cia li rais ua ib niag nkauj laug nyob hauv zej hauv zos. Ces tus tub twg uas tsim txiaj xav nrhiav nyab yuav tuaj mus tham niag Yeev no los lawv sib hais sib qhia hais tias, Ub, niag niam tais mas nyaum heev, koj mus mas seb koj puas yog ntsej muag dev xwb mas koj thiaj mus tiv tau xwb, peb ces peb tiv tsis tau. Ces ua ua tej zoo tub tej zoo vauv, lawv cov neeg paub qab hnov xaiv ces lawv cia li tso tseg. Ces thaum no neeg cav nroo ntws nroo nreb thoob zej thoob zos hais tias niag niam tais nyaum niag pog nyaum no. Ces nyob rau hauv tej zej tej zos uas ib puag ncig thiab peb lub zos no ces lawv yeej hu ua niag niam tais Paj Vwm nyaum. Mas Yeev txiv mas lub npe hu ua Paj Vwm no ces lawv txawm cia li muab Yeev niam lub npe hu siav raws Yeev txiv hu ua niag pog niag niam Paj Vwm, niag niam tais Paj Vwm no. Ces Yeev twb ua nkauj laug laus taws los tau 20 tawm xyoo, twb yuav muaj 30 xyoo lawm, tab sis yeej tsis muaj leej twg kam tuaj tham, tsis muaj leej twg kam tuaj tham, yuav tuaj yuav li. Ib txhia ces lawv yeej ntshai tias, Ub, niag niam tais nyaum li no mas ntshe tsam lwm hnub yoog niag niam tais thiaj txhob mus tham. Ho ib txhia mas nyiam nyiam los yeej tias, Ub, niag niam tais nyaum dhau lawm tsis kam mus tham li, kav liam, hluas nkauj muaj coob muaj ntau ces lawv mus tham tom tej li thiab. Ces nyob rau hauv lub zos no mas muaj ib tug hu ua Txoov, nws yeej tuaj mus kawm ntawv nyob rau nram nroog nrog cov dab laug nyob rau puag nram nroog thaum me me lawm. Yug loj hlob kiag xwb ces nws kawm pos xam pos xij xwb ces yeej muab nws niam nws txiv lawv muab nws xa tuaj mus nrog niam tais dab laug lawv kawm ntawv puag nram Vias Cas. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm Txoov no tab tom kawm kiag tag ntawv rau ub dum es yuav rov qab los mus kawm toj nyob rau mab ham lais. Ces lub sij hawm no Txoov thiaj li los pem tsev, rov qab los saib niam saib txiv, rov qab los pem qub zej qub. Thaum no Txoov los ces Txoov mus nrog nrog lawv ua liaj ua teb ces pom niag Yeev no. Txoov mas hnub nyoog tseem me dua niag Yeev no. Txoov mas kwv yees li 20 xyoo, 21 xyoo ntawd xwb. Ces lawv pheej los nyob ua liaj ua teb pauv zog ntws li qub. Ces thaum no niag Yeev no los pom niag Txoov no nyuam qhuav los, nyuam qhuav los nram nroog los, nyuam qhuav los nram Vias los mas yeej tseem tsis ua liaj ua teb ces nyob nyob kawm ntaub kawm ntawv xwb ces tsis tshua khwv heev, tsis tshua tiv tshav tiv nag no mas. ces yeej dawb paug zoo nraug ntxiag thiab xwb na. Ces niag Yeev no twb ua nkauj laug los laus li no tsis tshua muaj hluas nraug ces nws ntshaw tham hluas nraug li thiab thaum no. Nws loj nto nkauj, twb tsis yog loj nto nkauj ho twb yuav laus lawm, tsis muaj txiv yuav li lauj. Ces thaum no nws pom niag Txoov no zoo nraug thiab ces nws cia li nyiam nyiam niag Txoov no lauj. Ces mus ua liaj ua teb pauv zog rau ub rau no los nws cia li los thab thab niag Txoov no, ua nqaij thab xub rau ub rau no li ntag. Tej thaum noj su ua ke, nws pom Txoov mus noj su rau tod los mas nws nqa loo nws cov zaub cov niag mov mus rau tod, mus thab, txhob txwm mus thab ntag, mus zaum ze, ces mus tham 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 thiab tham ces Txoov no los yog niag hluas nraug nyuam qhuav loj thiab xwb, tsis tau tham ib tug hluas nkauj zoo zoo dua li thiab. Ces thaum no Yeev ua nqaij thab xub rau ub rau no ces ua ua niag Txoov no cia li swm niag Yeev no. Ces muaj ib hnub niag Yeev no cia li muab Txoov yaum coj mus ua lawv teb, mus pauv zog no. Ces thaum no mus txog nram teb ces Yeev niam nyaum nyaum tas zog li os. Ces Yeev yeej paub Yeev niam lub maib lawm tias Yeev niam coj li cas nyaum li cas zoo li cas. Ces thaum no Yeev saib zoj, Ub, yus tsis ua no yuav tsis tau txiv yuav lawm lauj. Ces thaum no Yeev niam twb xub tuaj mus ua teb lawm. Ces Yeev niam twb mus ua teb rau nram qab teb lawm ces thaum no Yeev coj kiag niag Txoov no mus txog ntawm tsev teb. Yeev twb tsis pub Yeev niam los pom li ces Yeev twb thab Txoov li ub li no lawm. Txhob txwm tawb txhob txwm thab Txoov li ntag, swb zog lub cev nkauj xwb rau li ntag. Ces thaum no Yeev niam tab tom nqhis nqhis dej thiab ces Yeev niam los nram, los nram qab teb los rau pem tsev teb no. Ces thaum no Yeev thiab Txoov nkawd nyuam qhuav sib tawb sib thab sib khawm sib nwj xwb lauj. Ces thaum no Yeev niam los pom ces Yeev niam ua heev li heev lauj. Ces yuav tsum kom Txoov cia li yuav Yeev li xwb ntawd, ua saib tsis taus li ntag. Thaum no ces cem ces mas phab mas lis li lauj. Ces Txoov ua tsis tau li cas, niam tais cem heev dhau lawm thiab yus yeej ua txhaum lawm, tsis xyuam xim ces zaum no Txoov cia li mag yuam yuav. Tab sis nkawd mas twb tsis tau ua nkauj ua nraug ntev li, nyuam qhuav sib ntsib ob zaug peb zaug xwb. Ces thaum no nkawd twb tsis tau sib paub siab lauj, tsis tau ua nkauj ua nraug, yog sib sib nyiam heev, tsuas phooj yog ywg tsis tsawv xwb. Ces cia li mag yuam sib yuav lawm lauj. Ces nkawd twb tsis tau pib ua teb li ces niam tais cem heev dhau lawm, cem taw tes nkis xwb ntag. Ces muab yuam kiag rau Txoov kom cia li coj mus tuag los yog Txoov neeg ciaj los yog Txoov dab lawm xwb ntag. Ces nkawd cia li rov qab los rau pem tsev no. Ces thaum no Txoov coj los txog ntawm tsev, Txoov hais rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, coj nyab los lawm os. Ces thaum no Txoov niam thiab Txoov txiv nkawd zoo siab hlo, tawm plaws hauv tsev tuaj txog ntua ntsia zoj, ntuj, yog niag maum Yeev, niag Yeev xwb lauj. Ces thaum no Txoov niam thiab Txoov txiv nkawd ntsej muag tuag tag lauj. Ces nyob rau hauv zej hauv zos no mas Txoov niam thiab Txoov txiv nkawd yeej paub txog niag niam tais Paj Vwm no lub qe tias nyaum li cas coj li cas. Ces thaum no nkawd poob siab nthav hais tias, Ab, cas niag tub no es txawm cia li mus tham niag Yeev no es cia li yuav yuav niag Yeev no ua nkawd nyab li lawm, xyov yuav ua cas li lawm. Ces thaum no nkawd mam li hais zoj tias, Neb twb sib tham sib ntev npaum cas lawm na tub? Ces thaum no niag Txoov mam li piav tsuag tsuag piav tsuag tsuag tias, Txiv, txhaum plaub lawm, ua li no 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 no. Ces thaum no ua tsis tau li cas los yuav muab xa los plaub ntug yuav ntxhov quas niab tuaj, tsis xa los ntshe yuav yuav, yuav tau caij niag ces Hmoob nyaum li no. Ces thaum no ua tsis tau li cas ces Txoov niam mas yeej tsis pom zoo li, yeej txwv tuag nthi, yeej hais tias, Me tub, muab xa rov qab xwb, yog tias li ko niam tais ua li ko li ko xwb ces tsis ua li cas li, coj mus peb muaj dab tsi peb mam sib tham sib kho xwb. Tab sis Txoov txiv xav xav, Txoov txiv kuj xav tias phem tsuas yog ib tug phem xwb pob. Ces coj tsis coj los twb coj los no thiab twb txhaum plaub li no, niam tais twb muab yuam li no lawm ces nyuaj nyuaj ncauj nyuaj lus ces txiav txim siab muab lwm qaib. Tej zaum yeej yog yus tus lawm ntag thiaj li tau no ces muab Txoov thiab muab Yeev nkawd lwm qaib coj los txis ua niam txiv lawm. Tab sis Txoov niam ces yeej tsis zoo siab li, yeej nyuaj nyuaj siab tas zaj tas zog. Thiab tej laus thaum ub mas lawv yeej paub paub hais tias niam tais zoo li cas ces ntxhais yuav zoo li ntawd. Ces Txoov niam yeej tsis tshua kaj siab thiab tau ib caij ces Hmoob uas neeg ntshai, neeg tsis yog ntshaw ho tus twg pom los tus twg ntshai. Ces Txoov niam ua tsis tau li cas, yog poj niam xwb ces kuj kav liam ywj Txoov txiv thiab ces kuj muab nkawd coj los sib tis ua niam txiv, npaj nta tshoob nta kos tiav tag. Ces thaum no tau kiag peb tag kis xwb mus saib niam tais yawm txiv rau tom niam tais yawm txiv xwb mas Niag Yeev no twb pib los muab txoov lawv lub neej rhuav, muab lawv lub qe tsoo hais tias mus yuav lawv mas niam zoo li no li no, lawv lub neej mas zoo li no li no li no, piav ub piav no rau niam tais lawm lauj. Tej qho twb tsis xoom muab piav muab tham los yeej muab tham li, muab tawg xaiv muab nkaug xaiv li ntag. Tej pam nkawd pw los nws tias tej pam mas nyias li nyias zoo li no mas tsis zoo pw li nws tej li ntag. Tuaj ces nws nqa nws tej mus ntag. Ho lawv lub neej twb tsis phem npaum li cas los nws txhab ib zaj rau nkaus nkoos rau li thiab los coj mus hais piav pem, coj mus hais coj mus tham rau niam tais, nkaug xaiv taug xaiv rau niam tais thiab. Ces ua ua niam tais kuj yau siab thiab thaum no. Ces niag niam tais Paj Vwm no yeej nyaum nyaum phem phem tas zog ces hais kiag li no ces niag niam tais Paj Vwm xa ib zaj nkaus nkoos rau niag ntxhais lawm thiab lauj. Hais tias, yog zoo li ko mas koj lub neej yeej mus tsis kawg li, kawg yuav nrauj xwb ntag, tab sis mas txhob nrauj, txhob maj nrauj tam sim no. Yog koj tuaj li no koj cia li tsis mus lawm ces tsam lawv yuav sib tham, peb yuav txhaum yuav tau thiam nqi tshoob nqi kos ib nrab los yog yuav nyuab ncauj nyuab lus. Ces koj kav tsij mus tso, kuv mam li qhia lub tswv yim rau koj, es mam mam nrhiav hau kev mam li nrauj mas. Ces twb cob twb txwv niag ntxhais li no lawm lauj. Ces thaum no raws nraim nkaus li Txoov niam txoj kev xav hais tias niam tais zoo li cas ces ntshe ntxhais yuav zoo li ntawd lauj. Ces Yeev kuj lam los ua neej nrog Txoov tau ib nyuag ncua tom qab no, yuav luag muaj ib xyoos. Ces Yeev lub cev tab tom tsis tab seeb, tab tom muaj me nyuam lauj. Ces tab tom muaj kiag me nyuam ces muab kiag qhov me nyuam no coj los keb lawm lauj. Tub tub nkeeg thiab ces muab kiag qhov muaj me nyuam no coj los keb. Thaum tsis tau paub hais tias muaj me nyuam no mas kuj ua tau hauj lwm rau ub rau no thiab, tab sis mas thaum qaug qav kiag paub kiag tias tsis muaj me nyuam lawm ces yog muab kiag qhov no coj los keb ces sawv tsis tau mus tsis tau rhais tsis tau ruam li lauj. Da luj luam saum txaj xwb, txhob txwm ua los txwm ua xwb ntag. Ho niam pog txiv yawg lauj, Txoov lawv kib kiag ib qho no, dab tsi mas niam ua txuj tias tsw tsw phem mas niam ua tsis tau li mas niam tsis xis li mas yuav ntuav li. Ces ua tib tug nkaus me nyuam yaus da luj luam saum lub txaj lawm xwb. Theej thiaj tias mus tso zis xwb los niam ua txuj mus tsis tau mas niam ua nuj neb, koj txiv mus tsis tau li os, mus nkaus tsuas tsaug tsaug muag yuav ntog li os, li teb kis pes lees li koj los tuav kuv. Ces thaum no nyuam qhuav pib muab paub tias muaj me nyuam hauv plab xwb mas Txoov twb coj mus tso quav tso zis li lauj. Mas Txoov twb hwj thiab twb tu mus nkaus ib tug neeg muaj mob hnyav hnyav yuav tuag tsis tuag ntawd lawm. Ces thaum no Txoov tseem tiam neeg zoo tshaj ib tug neeg mob lawm thiab ces Txoov niam thiab Txoov txiv nkawd tias me tub, cas nyab es lam ua xwb pob los yog tiag na, cas peb keev muaj me nyuam mas tsis zoo li ko na. Ces Txoov niam los hais kiag rau Txoov tias me tub, saib zoo zoo seb yog nyab ua li cas tiag na, seb puas yog muaj mob los yog cas muaj me nyuam xwb mas. Yeej tsis theem qab yuav ua npaum li ko es yuav coj mus tso quav tso zis li ko li na. Peb tej no na yug nej coob npaum li no na, twb yuav txog caij los so kiag lawm 8 hli 9 hli lawm peb tseem ev kawm, peb tseem ev tsheej niag kawg qos nraum nraub qaum ho tseem puag ib tug hauv xub ntiag tuav ib tug tes na. Es cas nyab es yuav ua txawv ua luaj ko li. Ces thaum no Txoov los hlub hlub niag Yeev no thiab ces Txoov tias, niam, nyab yeej tsis tau tiag, kuv tuav nyab mas nyab yeej yuav vau yuav vau mas yeej tso plhuav tso plhuav cev rau kuv. Ces tej zaum neeg no sib txawv neeg thiab, tej zaum nyab yeej tsis tab seeb tiag tiag ces neb los txhob cem cem thiab ua tiag siab ntev. Ces Txoov txawm cia li hais li ntawd rau Txoov niam thiab Txoov txiv nkawd ces nkawd co taub hau nto xwb lauj. Ces tau kiag li ib ob lub hlis tom qab ntxiv xwb mas niam ua txuj nroo tsis noj ub noj, noj tsis tau ub tsis tau no li lawm lauj. Ces niam nroo rau Txoov mas nqhis nqhis nqaij qaib tas zog twb tsis tau nyob nruab hlis twb taij nqaij qaib noj lawm lauj. Noj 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 nqaij qaib nkaus nkaus xwb ntag, taij nqaij qaib noj coos kuaj mus so kiag tau tus me nyuam tseem noj nqaij qaib txwm hli thiab ntag. Ces thaum no Txoov niam Txoov txiv nkawd ntsia zoj ub niag nyab no tsis khwm. Caj ces tsis cab ceeb tab sis tau kiag niag nyab no cas mus coj txawv ua luaj li thiab lauj. Ces Txoov niam mas yeej tsis tshua zoo siab tsis tshua haum siab, pheej yws daws dom rau Txoov txiv, tab sis Txoov txiv hais tias, koj niam kav liam mas, cov hluas lub neej lawm, lawv twb loj tiav txiv lawm, twb kawm ntaub kawm ntawv lawm thiab, tsis yog tias tsis kawm ntaub kawm ntawv ho twb kawm ntaub kawm ntawv mus ib nyuag qib ntawd thiab, tej zaum lawv tswj tau lawv lub neej kawg. Wb ces laus lawm, tej zaum tsis kav pes tsawg hnub lawm, tab sis lawv lub neej tej zaum lawv yeej muaj lawv phees lawm lauj, lawv thiaj li ua no es txhob hais thiab tej me nyuam no ces Yus hais ntau los lawv yuav tsis nyiam yus thiaj kav liam ua twj ywm es uv nawb. Tus neeg yuav zoo ces nws yeej kawm nws qhov zoo, nws twb loj tsis tias loj xwb, twb laus tas li no ces yeej paub paub lawm, paub tom ntej tom qab lawm. Nws yeej yuav xyaum yog tus neeg zoo, ho tus neeg phem ces nws yuav ua phem ces koj tseem hais zoo los nws yeej tsis hloov tsis paub. Ces kav liam ywj lawv tso, txhob hais lawv tej hlua, hais ntau los tsam lawv tsis nyiam yus, hais ntau lawv tsis pub mov yus noj thiaj nyuaj yus siab. Kav liam li ntag, ywj las mees li. Es hais los tsuas hais me ntsis rau koj niag tub xwb, nyab ces kav liam. Ces thaum no Txoov txiv los yeej neeg nkag siab thiab ces nws kuj kav liam ywj thiab. Ces thaum Yeev muaj kiag me nyuam puv hli loj los mus los lawv yeej cia li xyaum tub nkeeg li lauj. Tub nkeeg thaum nyob nruab hlis los ces cia li tub nkeeg ywj li ntawd li ces Txoov los Txoov ua nws siab thiab ces ywj nws ces nws yeej tub tub nkeeg yeej ua tsis tsheej ib pluas qab rau sawv daws noj li. Ces dhau qhov ntawd nws tseem ib neeg cuav cuav zej cuav cuav zos thiab lauj, mus taug xaiv rau ub rau no, mus rau ub rau no mas mus zoj tom niam hlob niam ntxawm lawv, mus zoj tom cov muam npaws, mus zoj tom niam tais li ces mus ces tsis yog tias mus kawm kev khwv noj khwv haus ho mus ces mus nkawg xaiv taug xaiv lawm. Ces Txoov pheej tso mus thiab mus li no thiab ces mus mus ces mus taug taug xaiv ces muaj muaj xaiv muaj lus. Ces niag nyab Txoov no los nyob kiag tau yuav luag ib xyoos tom qab no xwb ces muaj muaj teeb meem lauj. Tej niam hlob niam ntxawm lauj, niam pog lauj tej no mas yeej sib muaj teeb meem tas rau qhov kev nws taug xaiv nkawg xaiv ntag. Nws mus txog tod mas nws hais tias tus no mas niam hais ib zaj nkaus nkoos rau tus tod, mus txog tus tod los tus tod no mas niam hais npaum ub npaum no rau tus no no mas sib ua plaub ua ntug rau tej niag lus paj lus cua lus nkawg xaiv no ces ua ua Txoov taub hau yuav tawg li. Thaum nws mus ua teeb meem mas nws mus ua nws ntag, tab sis thaum plaub thaum ntug tuaj ces lawv tsuas paub tias yus yog txiv xwb ces ua Txoov hais tsis tau nws ces nyuaj dhau lauj. Ua mus ua los ces zoo nkaus li kev niam tub txiv tub kev kwv kev tij yuav tu rau niag pog nkawg xaiv, niag pog taug xaiv no. Thiab tsis tas li ntawd los tseem poob nyiaj poob txiaj thiab. Ces thaum no ua ua Txoov thiaj txiav txim siab muab niag Yeev no nrauj kiag. Ces thaum muab niag Yeev no nrauj kiag ces thiaj tshav ntuj nrig puag nram khaub hav ho ua lub neej nyob kaj siab lug tsis mob hlwb li. Thaum tseem yuav niag Yeev no tsis muaj peb hnub zoo li lauj. Thiab niag Yeev no los tub tub nkeeg ces nws yeej ua qhev nkag kaws xwb, pob tw yeej tsis cuag tog li ntag. Tab sis thaum muab niag Yeev no nrauj kiag lawm tsis muaj poj niam los tsuas cov me nyuam thiab yus xwb ces tseem nyob kaj siab dua. Ces tej laus thiaj li ib txwm piv txoj lus hais tias noj nceb kom taug cav, yuav poj yuav sev kom xaiv neej xaiv tsav ces yog li no tiag. Ces los txog no kuv thiaj muab zaj mej dab neeg uas nyab taug xaiv coj los piav tso tseg li no. Es kuv Lab Thoj kuj ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tau txhawb nqa kuv thiab tau caum kuv zaj dab neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus, thiab vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej thiab. Es ua tsaug ntau, thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, mam sib ntsib dua.